Thok ke ba thɔ̈n week, kɔc aa la pur, Deŋ ë Keer. Deŋ ë Keer, kɔc aa la pur, ta yïn ë UN ë lëu. Thuk ke ya dhali cï man cï week en ë nyop kɔc. Thuk. Cak yök ke nyop wɔɔk ke nïn ke ku lɔ puɔ̈r ke, na lɔ pɛ̈i lɔ ke diäk pɛ̈i ke ŋuan ke dom luɔi luɔɔk, ke yïn cam ka ke dom dom. Yen ke ke thɔ̈n week, lɔ̈ŋ baai ku lɔ kuɔn. Kë nyiɛɛr ë rɛɛn, ë cïn ɣɔn ke puɔ̈r ë na piɛŋ ke. Ke na piɛŋ ke ke në ke woi lɔ ku panda, panda lau nɔm. Guɔ tëdun yïn lë ba la, wä ba la tem tëdun lë wo puɔ̈r, ku cï man bï la kɔ̈ɔ̈c. Ku acïn raan lë bï dɔm cin ye ŋö ke yïn lɔ wulë. Yen thök ku dam ku lɔ baai. Cak aa tɔ̈ thiin cï thar bï ŋö nɔm ku ca ke du gööl ka tɛ̈ɛ̈u yïn nïn ke dhïc. Ku ke yïn cï pïïr. So ya lueel wën lɔku baai, lɔku buk lɔ pur. Ku na cuk lɔ pur ke wɔ cï baai cuk ɣaau. Na cuk baai ɣaau, ke panda ë dik. Panda ë dik. Ë ya ku du luɛɛl nyin de luɛɛl lɔku panda. Raan nu raan cï nɔm baai, yïn cak bɛ dhil wun duɔ̈ɔ̈t wun lei, ke yïn tɔ̈ wun lei bei. Cä yïn bɛ dhil abä wun looi, ku tɔ̈ wun lei, ke yïn tɔ̈ wun lei bei. Ku na tɔ̈ paanduɔ̈n, tɔ̈ yïn tiɔmduɔ̈n nɔm, ku yïn cak kërɛɛc yïn bï bɛ looi, ke tiɔmduɔ̈n nɔm. Acïn raan lë bï lar yen. Këdiɛ̈n thɔn wek aya luel akɔc aa la baai. Anyiɛɛn kë cï guɔ tol. Mac abï wɛi ë run ëya. Ënë ye cam kënë, ku ke bɛ̈n bei piny ke cïn, ke cie puur. So, we cak leec.